Saat sedang mendaki bukit menuju lokasi lepas landas, terdengar suara gemuruh dari kawah Gunung Merapi. Suara ini terdengar berulang kali, sampai saya meninggalkan lokasi lepas landas. Meskipun suara gemuruh yang diselingi suara ledakan ini terdengar berulang-ulang, pagi ini kawah hanya menyemburkan asap putih yang memenuhi lubang kawah dan bergerak ke utara.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini saya agak terlambat berangkat ke lokasi lepas landas, karena ada sedikit keraguan dan rasa ngeri akibat peristiwa kemarin. Karena lepas landas di atas jam 8 pagi, drone berulang kali menampilkan peringatan angin kencang saat mendekati puncak. Namun, dengan zikir dan doa, saya tetap menerbangkan drone sampai ke puncak, meskipun ada peringatan angin kencang berulang kali. Dengan kejadian luar biasa kemarin dan karena pagi ini kawah banyak mengeluarkan suara gemuruh disertai ledakan, pagi ini drone hanya terbang sampai dekat bibir puncak untuk menjaga jarak aman dari lontaran batu. Selamat menyaksikan.
Alhamdulillah, drone kembali dan mendarat dengan selamat. Terima kasih Anda sudah menonton sampai selesai. Jangan lupa klik subscribe, like, dan komen untuk mendukung kanal ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.